Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garotin Formula channel-ona. Mijal first round-o kal·aha 25, second round-o 02. Da·ode anga na·simangna ending 5-ko on·achim, ian ending de namen success ong·a. Anga hit ka·na gitade 26-kosa on·achim, ian 1 point dan ka·amo. Aro second round-oba anga na·simangna 0 house-ko on·ane. 0 house-ko on·a, ian namen success ong·taia second-oba. 02 kal·amo. Da·ode da·alna joljol niangaignok. Da·alni tarik de 22 ja 8 2023. Joljol anga na·simangna house-ko on·atenga. 3 house, 8 house, 8 ending, 3 ending. Da·alde same number ong·a. 38, 83 kal·bo apsan ong·aigen. Uni ja·mano 33, 88. Ia minggnikosa jujakrike kal·na gita nangaia. Una agrede na·simang 83, 38 kal·jokode bang·jahamo. House ending ra·nakode ia line-ko ra·bo. Ne, ia line-ko single house, single ending dake on·atenga. 3 house, 8 ending ne. Da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atna. Direct number 72, 75, 52, 47. Da·ode na·simang ianiko mingsa on·dabatna aro 39 ne. Mingbonga ong·gen. Ia mingbonganiko iako na·simang kal·batna gita nanggen ne, 39-ko. Da·ode hit number-ko anga mingbri on·atna. Hit number ne, hit number-ko 71-ko on·atenga. 12, 24, 32. Ian on·ingkode na·simang iako kal·batbo ne, 71-ko. De, jekon anga on·atachim na·simang ulta ulta dakeba kal·na gita gualnabe, aro angni main target-ko na·simang ra·na gita gualnabe ne.